Ei, ach saseni. Emir. Go forward. What's up, eh? Point guard. Billy. Water carrier. All around. Okay. Shoes carrier. Wait. No. Wait. Jara. Teri worori. Towel carrier. Yeah, we did. We kena kikken mwirin. Yeah. Uncle Wasabi. Uncle Wasabi. Wasabi. Nikki.